L'automne est la saison. Le printemps. Beau, belle. Exemple, il fait beau. L'été. Ensoleil, chaud. Exemple, il fait chaud. L'automne, la pluie. Exemple, il pleut. L'hiver, froid, la neige. Exemple, il fait froid, il neige. Si ces publications vous intéressent, n'hésitez pas à aimer, commenter et vous abonner. Merci. Merci de votre attention. If you are interested in the post, please like, comment, subscribe. Thank you for your attention.